Marzenia się spełniają? Warto walczyć o swoje marzenia? Jak najbardziej. Oczywiście, że warto się poświęcać dla marzeń. Tutaj nie miałem nawet chwili zwątpienia. W 70. wierszu pan Tadeusz Barbacki nas wczoraj odwiedził. Dostałem od niego wczoraj z dedykacją oryginalne rzeczy, które miał na wyprawie. Najważniejsze, dojedźcie bezpiecznie. I jeszcze wróćcie do nas i promujcie wszędzie naszą piękną Jelenią Górę. Dbajcie o siebie, jedźcie bezpiecznie i łączcie się z nami. Szczęśliwej podróży, trzymamy kciuki, powodzenia życzymy. Dziękuję bardzo. Trzymamy kciuki, szczerości panowie. Chciałbym bardzo podziękować i oficjalnie nakleić naszą przepustkę do sukcesu. A ja potwierdzam, że tak będzie i ubezpieczam działanie tych panów. Bardzo dziękuję za wszystko. Jechaliśmy na Słowację. Pierwsza kontrola policji. Przepuścić. Dowiedzieliśmy się, że nie ma stopu, a tu przewodzik, odpad proszę. Rozbijamy obóz pierwszy. Jesteśmy, słuchajcie, na Węgrzech już. Jesteśmy na Węgrzech, siedziba firmy Apollo. No jak tam się ścina? Ciężko się ścinam, bo patelnia jest za głęboka. Ja bym się surowy zjadł, jak jestem głodny. Tu jest nasza kanciapka, a pokażę wam jak to wygląda. Nie wygląda za czysto, ale jest trochę więcej czasu, to zaraz będziemy tutaj działać z porządkami. Mamy morze, parę godzin snu. No i jutro kierunek Rumunia. Za 50 metrów na rondzie pierwszy zjazd. Trochę dzisiaj by powstali. Chłopaki już tam śniadanie robią, powstawali. Wczoraj żeśmy szczelili. Było 570, jak wyjeżdżaliśmy, jest 0,16 446. No 4,5 stówki. Więcej tirów jak osobówek, jeden za drugim. No jest co robić. Zbliża się do nas celnik na granicy bułgarskiej. Popatrzył, nie? Idzie, podszedł. No, jesteśmy. Trochę nie na tym pasie, ciężarówki zostały. No, kończ nagrywać. Tak omijamy korki na granicy. Tak nas wyprowadziła nawigacja. Generalnie Arek zaproponował nam, żebyśmy trochę odpoczęli w Stambule i to jest też warte uwagi, bo to będzie przede wszystkim jakimś tam może dniem na to, żeby trochę się ogarnąć w cudzysłowie, bo cały czas biegniemy. Spotykamy się z taką serdecznością na drodze, której możemy sobie tylko życzyć, aby tak dalej było. Mimo całej tej sytuacji
to ładnie się mówi, geopolitycznej, która jest bardzo dynamiczna, no patrzymy na dalszy etap z optymizmem. Jesteśmy w Ecol Logistic. Jak widać, jak ktoś podjeżdża. Jedziemy do Bolu. Mamy jakieś ze 20 km do Bolu. Marek, jaka moc? Moc jest taka słaba, góra bardzo długa i stroma. Już nam wchodzi zegar od wody na 95. Pierwszy raz od początku podróży. Zza okna się nie wydaje, że jest tak stromo, ale bardzo długo. Pozdrawiamy z Ankary. A to widok z rana. Łódka szpije sobie pod Jelczem. Możecie sobie poglądać Jelcza przy okazji z dołu. To jest tylny most. Jakby chcieć go podnieść, waży około 650 kg. A to było pierwsze w historii w Himalajach wejście na zasadzie to, co chłopaki wzięli do plecaków pod ścianą, to musiało im wystarczyć do szczytu. Po konferencji prasowej sporo osób nas odwiedziło. A tu mamy wystawę na Północy Południowej 7-9 w bardzo malowniczym miejscu w parku. Miejsce jest przepiękne. Tam jeszcze mamy dziennikarzy tureckich, pan minister. Przede wszystkim dla nas, jako dla placówki, istotna jest taka możliwość tego, że jesteśmy częścią tego głoszenia tej historii polskiego himalaizmu. Inna sprawa. Tylko siwych włosów i już zrobione. Ale to... O Boże. 4 godziny tylko pracują, to fakt. A nie jest tak, że jest przerwa? Nie. Tylko zupełnie zamykają? Zamykają, na amen. Zamykają na amen to jest złe określenie. No nie. Jeśli chodzi o islamską ambasadę. Nie, słuchajcie, jest kurde po prostu... Stresuję się tym, no bo to jest jednak odpowiedzialność też, no. Są oczekiwania ludzi, społeczeństwa, wszystkich i to jest taki pół roku załatwiania, żeby jakiś ochroniarz w kantynie, kurczę, islamskiej powiedział no visa. Pierwsze co mu pokazałem, to powiedział no visa. Przez to okienko mu pokazuje promesę no visa, border is closed. Nie jest border is closed dla sportowców, którzy bo jesteśmy na wizie sportowej w ogóle. Nic. Jak było, jak przekraczaliście te granice? Brakowało kwitu, to lekarz podbił ten kwit i był kwit, a dzisiaj się takich rzeczy nie zrobi przy granicy. Jest od razu stop, kontrola, powrót. No pomijając, jeszcze nie wiem jak to będzie wyglądało, ale pomijając Iran, bo my żeśmy zajechali na granicę irańską 2 tygodnie po powrocie Chomeiniego do Iranu. Także po prostu rewolucja na 100 fajerek w pełnym gazie była. No ale z Afganistanem dokładnie jak teraz. Słuchajcie, krok milowy. Ministerstwo Sportu irańskie pomógł nam w Teheranie, nasza prasówka nam pomogła, kontaktując się z irańskim MSZ-em. Słuchajcie, dzisiaj mieliśmy potwierdzenie, że są wizy do odebrania, oni mówią, że jest granica dla nas zamknięta. To są, słuchajcie, wizy. Mamy wizy, właśnie odebraliśmy. Za 2:12, jak zamykali ambasadę, w końcu udało się wejść i nam Argentli wydali. Rysiek, co powiesz? No, następny kraj Iran. Także następna relacja z Iranem. Jesteśmy szczęśliwi, że udało się to zrobić. Wiem, że nas liczycie i naprawdę dzisiaj było dużo stresu. Już czarne myśli, że musimy zawrócić, że musimy zostać w tej Turcji, ale mamy papier. Do zobaczenia. Białe auto naprzeciw.
jeżdżą, a zaraz kawałek dalej, za kilometr masz już kontroli, gdzie cię zatrzymują. I to też jest prawdziwy przykład. Poranek, dość zimny, w nocy, no chyba do 3 spadło, tak jak zapowiadali. Bardzo. Jesteśmy na takim parkingu. Tutaj mamy meczet. No, za meczetem kibelek. W drodze do Iranu, jakie są Twoje pierwsze wrażenia z takich, można powiedzieć, pustynnych? Jestem od początku pod wielkim wrażeniem w Turcji. Oczekuję, że będzie jeszcze lepiej, ale naprawdę te widoki są porażające. No, gdyby nie te drogi i tak naprawdę te budynki są tylko przy drodze. Nie ma tutaj kompletnie nic. Ale bomba, ale czad. Wjeżdżamy do góry. Jelonek daje radę. Zastanawialiśmy się, jaką mamy wysokość. Właśnie 2000 przekroczyliśmy. 2000 metrów nad poziomem morza, słuchajcie, jest przekroczone. Już możemy z lotu ptaka do Śnieżki machać. Taka sceneria. Turcja. No to dzisiaj wyprawowo. No, Im bardziej na wschód, tym bardziej wyprawowo. dokładnie według oczekiwań. Kółko to powtarzałem. Co prawda myślałem, że zaczniemy to już od Stambułu, a jednak ta granica cywilizacyjna się przesunęła zdecydowanie do Ankary. No ale tutaj już jest tak jak w domu. Transmitujemy wprost z kabiny Jelonka. Mamy tutaj ciekawe pytania. Jak się jedzie? Pierwsze pytanie. Jelonkiem. Jelonkiem się jedzie dobrze, a jeszcze lepiej się jedzie po tych górach. Takie pustynne, wysokie, rozległe, fajne zdjęcia. Czy wjeżdża Jelonek bez problemu na góry? Ona ten masno trochę tam jęczał, zagrzał się, ale do trójki jak żeśmy zeszli, jakoś się wczłapał. Czyli generalnie bez awarii. Do tej pory odpukać bez. Spalanie policzyliśmy 32 litry, 32 litry na 100 km, więc trochę więcej niż w Jeleniej Górze. Ale są bardzo długie podjazdy, kilkukilometrowe. Pasma górskie się ciągną setki kilometrów. Where are you from? From Tehran? Are you from Tehran? Teheran? Are you living here? Do you live here? 7 years. Do you speak Turkish? To co z tą kawą? Iranian. Iran. Iran. Konuşamıyorum ki. Nie jemy. Ciężarowy na granicy turecko-irańskiej, a my mamy inne przejście, zamknięte, nie ma ludzi. Irańczycy chcą nas wpuścić, sprawdzili nasze paszporty, ale mamy problem z karnetem ATA.
Trzeba było w ogóle żadnego karnetu nie wypełniać na żadne części. Jechać na strzała. Ale z żadnymi dodatkowymi papierami, nawet nie sprawdzając, co mamy pod paką. Jak w 70-tych latach trzeba kurde cisnąć, a nie dokumentacja. Ci Turcy w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, co to za karnet. Dziwią się. Kurczę, brama z Iranem otwarta, a my kwitniemy w Turcji. Ale nie zmienia to faktu, że nasz partner irański stoi po drugiej stronie na wyciągnięcie ręki, bo się przywitaliśmy i załatwił nam po prostu wjazd. To jest coś niebywałego. Jechaliśmy na parking, mamy 800 km do Teheranu. Dzisiaj dzień był. Odjeżdżamy na pierwszą irańską stację. No i jak to? Opowiadaj. Witamy Was wszystkich, a zwłaszcza tych, którzy nas obserwowali w Lądku Zdroju. W tym roku nas tam nie będzie, ale gorąco Was pozdrawiamy. Dużo tam gadaliśmy przez 2 lata, a teraz się udało to zrealizować. Oby tak dalej, jesteśmy już daleko. Iran, 400 km od Teheranu, zobaczcie z tyłu jakie pustynie. Leci Jelonek bez żadnych awarii, wszystko jest w porządku, pozdrawiają nas. Normalnie jest piękny kraj, naprawdę. Data 6 września, jedziemy do Teheranu. Challenge, bo trzeba dojechać do jutra. Jakie różnice zauważasz w stosunku do Europy, Arek? No nie mam porównania z tych lat, o których mógłby się wypowiedzieć Rysiek, bo to było ponad 40 temu, ale no, na mnie robi kolosalne wrażenie. Podoba mi się ten taki skok cywilizacji, ale wstecz. Stare auta, infrastruktura, te warsztaty takie na klepiskach, stare ciężarówki. Coś takiego niesamowitego. To jest to, czego tam od tej wyprawy oczekiwałem. O, policja. Jak na razie jestem naprawdę miło zaskoczony. Ale mieliśmy farta, że nas nie zatrzymali. Myślę, że nie jesteśmy na ich celowniku. Tutaj jest sporo innych tematów. Nie chcą sobie brać kłopotu na gardło. Chyba 100 000 riali. Wydał 100 000. 60 000. No to zostawimy ślad po naszej wizycie. W miejscu charakterystycznym. Tak. I must have, okay? You will give me? Are you?
Jesteśmy w polskiej ambasadzie. W Teheranie widać ogromne wydarzenie. Bardzo dużo lokalnych ludzi przyszło zobaczyć wyprawę. We have 3 expeditions by Polish, 1969, 1971 and 1972 in Alamkut. And the route is called Polish route in the Alamkut. Okay, I didn't know it. Yeah, that's the reason I came to Landek and I found the book of the history of the Polish mountaineering in Iran. I'm really happy because my father took the part of this expedition. I lost father when I was 8. He didn't die on the expedition, but anyway, this is the time when I, let's say, achieving the memory of him, because I don't remember him at all. But Richard is giving me remind, yeah. So this is also the time for me very important, yeah. That's true. And we are happy that you're finally here after. Yeah. It was 2019 that we were talking about 2 years. in Landek. 2 years. We started in Landek 2 years ago, and now they are here. Yeah. And this is it's a souvenir. Handmade. Our truck which is staying here. Ale wspaniale jest być w tak pięknym miejscu i na tak zorganizowanym evencie, no bo to jest wystawa. Jak wiecie, byliśmy już w Ankarze, tam była wystawa na zewnątrz, ale tutaj jest naprawdę wspaniale. Przyszło około 50 lokalnej społeczności, przyszło około 50 osób z mediów, ze środowiska gór. Przyszło nawet kilku takich klasowej, światowej klasy spinaczy. I welcome our special guest from Poland, Mr. Maciej Pietrowicz, Mr. Ryszard Włoszczowski, and Arkadiusz Peliwet. The goal of their expedition is to commemorate the great achievements of Polish mountaineering over the past 50 years. We are so happy that the mountain climbing has again gathered us, and we are very happy to have the mountaineers from Polish. We are here since 1 day, and this is really a good feeling we have starting from across the border. So thank you very much for invitation here. Thank you very much that we have such opportunity to tell the story, not only the Annapurna South 1979 from private point of view. This is the expedition by my head, because in this expedition took the part my father, but from golden era of Polish Himalayas. It's like a tribute for a expedition which held 1979 for Maciek's father, who was a member of this expedition, and for me, myself. He was also the member. Enjoy the event. Thank you. امیدوارم که از رویداد لذت ببرید. ممنونم. Podejdziemy teraz, słuchajcie, do szefa Federacji Mountain Club Syriańskiego, który tak naprawdę pomógł nam się tutaj dostać. That's for you. I'm really proud of this, and thank you very much. And it will be really a valuable souvenir from our visit here. Lewandowski! A, Lewandowski! Widzicie, jakie klimaty? Irańczycy i Polacy. Szczezni! Jesteśmy w fajnym miejscu pod górą Demawan. Jest to miejsce, gdzie możemy też stworzyć program. A tutaj, słuchajcie, zostawiamy Jelcze w Himalaje. O, tu będzie idealne miejsce. Byliśmy tutaj. Na Demawan. Dawaj, na stopa. Do góry. I leci sobie to na biwak 4200.
Staramy się nie przyjechać tutaj zdobywać szczytów, ale warto było podejść na te 3200-300 metrów, żeby sprawdzić, jak tu pięknie jest. No i kontynuujemy drogę. - 70 812 tomanów to jest 708 120 riali. I tu jest ewidentnie widać, że to jest ta śmieszna cena tego paliwa u nich. I za tych 708 120 riali to mamy 236 litrów. A 320 000 riali to jest 1 euro. Więc no, sami możecie zobaczyć banał. Śmieszne. Jesteśmy w miejscowości Bartok, akurat w drodze na południe. U lokalnej społeczności mieszkańcy przyjęli nas, zobaczyć jakich scenerii. Bardzo wcześnie, za mną góry, na około 3000 metrów. Dekoracje, wszystko co tutaj widzimy, wszystko jest zrobione własnoręcznie. Tak sobie po prostu żyją. Tak więc jedziemy na południe, słuchajcie, zatrzymując się w takich miejscach. Zaraz jedziemy jeszcze zjeść z tą rodziną śniadanie. Tutaj parę metrów trzeba zjechać. A tam jest nasz jalonek. Tak więc niesamowite przeżycia. Im dalej na południe, tym przyjemniej. Brenda, new friends. Marab chory, My tu z Rysiem. I z Rezą. Nowy friendem Rezą. Sobie ziemniaczki zapodajemy z ogniska, no. Ale zobaczcie za nami, kurczę. Miomat ma. Fajna rodzinka, tematy. Ale jakie tu są klimaty. Jakie oni mają fajne rzeczy, górę, dół, no wow! Herbatka się robi? Herbatka się robi tam w czajniczku takim debeściarskim, no to są klimaty. A tutaj jelonek o poranku, a nad nim nasze miejsce do spania. No, mieszkańców miejscowości Bartok. Kaszan, chyba pierwszy raz widzimy taki budynek tutaj. Jesteśmy w meczecie. No, widzieliśmy to z zewnątrz wiele razy już po drodze, ale w środku naprawdę robi wrażenie. Trzeba być znawcą tematu, którym ja nie jestem. No jest po prostu efektowne. Jest świeżo po remoncie, z tego co tutaj nam powiedziano. Są odgrodzone części oczywiście dla kobiet i dla mężczyzn. Sytuacja jest o tyle dla nas niezwykła, że ze względu na COVID aktualnie jest to zamknięte. Normalnie to byśmy nie mieli tutaj prawa wstępu w czasie modłów czy coś, także to jedyna okazja, to jest jeden z niewielkich plusów COVID-u. To świadczy jeszcze raz o tym, że są naprawdę bardzo gościnni i potrafią jakiś wyjątek zastosować. Hey, hello. Yes, it's my new friend. My madmate, how are you? Zobaczcie jaką ma rzeczkę koło domku. Czyściuteńką. Przezroczystą. Taki jest klimacie. Coś to jest tu niesamowitego. Co odróżnia ten kraj od naszego. Patrzcie, rękodzieło irańskie. Ale szok. Jest klimacik. Fajnie. Piękne są te miejscówki. Nasza aktualna trasa. Oczywiście
Ruszyliśmy z Polski, z Jeleniej Góry na granicę ze Słowacją, następnie Węgry, tam był postój w firmie Apollo, Rumunia w firmie Adient, później przez całą Rumunię, tutaj tankowaliśmy już w Bułgaria, Turcja, w Turcji przystanek w Ankarze, przede wszystkim w Stambule, wcześniej w Ankarze, ambasada przez całą Turcję na wschód, do Iranu, w Iranie, do następnej ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Teheranie i na południe jesteśmy połowy drogi na pustynię. Tak wygląda cała mapka w naszej kanciapce. Yeah! Exactly! Yeah! Yeah! I kolejny dzień. 13 też września dzisiaj. Jesteśmy na trasie na Zanjan. Wczoraj była kolejna akcja na stacji paliw. Na stacji paliw w Iranie nie ma waha tania jak cholera, ale żeby ją załatwić, to trzeba się napałować i nagadać. Karty, kombinacje, bakrzyż, to jest to. A tu jest człowiek, objechał jaki krajem? A jsem ty szofera. Też szofera, ale krajem białym. Gdzie ty był? Nie był. Jakim krajem nie ty był? W Polsku był? W Polsku był. Polsku, Ukraina, Belarusa, Austria, Mongolia, Bułgaria, Rumania, Czech, Moskwa, Belarus, Moskwa, Armenia, Azerbejdżan. Waha jest tania, ale nie jest to takie proste. W Iranie bardzo tania ropa, ale problemem jest ilość tankowania. Mimo tak sobie podjechania i zalania. Trzeba mieć kartę obywatela, której nie mamy. No i zawsze się zaczyna scena. Trzeba jakoś tubylca zaczepić. Język migowy i trochę teatru do tego jest potrzebny, ale to jest... Irańczycy są tak otwarci, że wygląda to śmiesznie, ale szybko się nawiązuje z nimi kontakt. Dzisiaj lecimy dalej. Zobaczymy, ile ich uda się zrobić. Słyszałem wiele komplementów od Polaków, gdzie są gościnni i dobrzy. Tak, to prawda. Pełna, jak wiecie, za 2 litry to można zatankować około 500 litrów, czyli 4 euro. 4 euro będzie nas kosztowało 1000 litrów. Tu mi pokazał swój wóz, ale buza u niego napierdala strasznie, no. My Iran. Welcome to Iran. Nasza droga do portu morskiego niestety nie będzie zrealizowana. Musimy zawracać do granicy tureckiej. Irańczycy nie chcą nas wypuścić. My też jesteśmy zawiedzieni tematem. Do Pakistanu nie ma możliwości wjechania. Na naszej trasie w Kwecie są już ataki terrorystyczne. Kilka dni temu została wysadzona ciężarówka. Ataki samobójczy. Nie są to informacje jakieś z prasy. Są to informacje bezpośrednio od ludzi pracujących tutaj już bliżej Pakistanu, z placówki, które się tym zajmuje, więc no, nie mieliśmy innego wyjścia, jak tylko próba zorganizowania transportu drogą morską. No i ludność z tych informacji, które wiemy, jest nam nieprzewidywalna, dlatego kierowaliśmy się na port morski. Nasz partner irański znalazł nawet połączenie, zaoferował. Nie było kwestią tutaj pod kątem logistycznym organizacji. Kwestią jest tylko i wyłącznie administracja Iranu, która nas po prostu zablokowała i zmusiła do tego, że
przed końcem wizy musimy wracać na granicę turecką. Nie jesteśmy w stanie zostawić pojazdu na karnetach, depasaż karnetach, a tak po prostu bez opieki. Wymagałoby to przede wszystkim Arka jako kierowcy, bo auto miało być transportowane metodą roll-in, roll-out, czyli wjazdu na pokład po prostu na kołach, wyjazdu w Dubaju, potem znowu wjazdu na kolejny statek i tak samo wyładunku na kołach, tak więc nie jesteśmy w stanie tu kilka tygodni spędzić. Musimy kierować się na Turcję, no i czeka nas droga powrotna. Arek, rzucaj wsteczny i rura. Ricardo znowu na dworze, spędził noc. No, przyszedł normalnie olej podgrzewa? Zobacz. Tu mamy. Niesamowite, mamy kosę, nie widzi. Ona nie tnie, tylko rwie ta kosa. To jest ta fotowoltaika. A, żeby się nie... Tu masz kosę, Jelcza. Weź tego, Jelcza, spróbuj. Okay. Więc jest ostry. Zobacz jaki lecą, widzisz? Trochę mu lepiej idzie ten. A w lodówce masz ten, weź sobie wędlinkę jakąś, kurde, nie? Morze Czarne, jajuwa, pomidor zielonek. I jajko tureckie. Taki klimat. Ognisko z lokacją. O! I mamy frenda nowego. Turkishman ma tu swoją szklaneczkę, robimy mu czaj. No. W Turcji w drodze powrotnej mały przerywnik. W kolejnej firmie wystawa historii wyprawy w 79 z Jeleniej Góry. Turcy Rysia dopytują ciekawostki historyczne. Jelenia Góra. Jawa w Turcji jest stara, 250. Wsiadamy i ogień. Jest nasze szczęście i nasza udręka. Opuszczamy Bułgarię. Lecimy na Szczecin. Ale się bawią fajnie. Matka je i pilnuje, a dzieciaki się bawią. Rumunia. Dojechaliśmy z Iranu do Jeleniej Góry. Zostaw na środku i będzie. Nikt chyba nie będzie wyjeżdżał. Na prawo. No. Dobra, i stop. Jest. Uwaga, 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 co się teraz będzie działo, to mniej więcej wiadomo.